Awˬ lawn peuˬ shaˍ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve awˬ vuiˬ cawˬ ve awˬ hoˉ naꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ lawn peuˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu teˇ nyi taw htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ shaˍ. Awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ kaˇ naˆ uiˍ ve 1, kaˇ naˆ ehˉ 3 te leh 5. Oˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ awˬ g'euˆ tawˆ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ hk'a leh, awˬ g'euˆ cawˬ la ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ g'euˆ teˇ ceuˬ daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, awˬ g'euˆ lehˬ naˆ hoꞈ ve htaꞈ pehˬ daꞈ piˇ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ htaꞈ yawˇ mvuhˇ lawꞈ k'aw tehꞈ meh piˇ leh, naˆ hoꞈ ve htaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. Chi lehˬ awˬ lawn peuˬ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw, Yoˇhanˬ liꞈ kaˇ naˆ uiˍ ve 1, kaˇ naˆ ehˉ 9. Awˬ g'euˆ awˬ tehˬ ma lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ laˬ leh chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ g'euˆ ba piˇ ve yoˬ. G'aw k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma kaꞈ awˬ g'euˆ k'oˆ leh teh taˍ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ cawˬ ve hk'e naˆ hoꞈ ve cawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve cawˬ ve hk'e maˇ daꞈ ve cawˬ ve yoˬ. Ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ yanˇ cawˬ hk'a shuˍ, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'euˆ k'oˆ ve daꞈ ve hpawˇ lo tehˆ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, awˬ g'euˆ daꞈ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ g'euˆ htaꞈ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le loˍ ve yoˬ le, heuˆ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve yaꞈ sheh g'aw k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha miˬguiˬ mvuhˇ naw ma htaꞈ te hpanˍ htaˇ, awˬ g'euˆ naˆ hoꞈ ve htaꞈ awˬ lawn peuˬ teˇ nyi te hpanˍ ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha te hpanˍ ve mvuhˇ nyi ha pa meuꞈ keu, yawˇ ve awˬ yanˇ yawˇ awˬ g'euˆ hk'a dehꞈ ba daꞈ chehˇ ve htaꞈ miˬguiˬ htaꞈ ba piˇ chehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi ve awˬ g'euˆ lehˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ ve chaw yaˇ maˇ k'oˆ, to nuˇ to shaˆ maˇ k'oˆ, suhˆ chi hawˆ chi suhˉ ve maˍ ve maˇ k'oˆ, awˬ bon cawˬ jaˇ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ maˇ g'a ve law k'o, suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, suhˉ ve maˍ ve maˇ k'oˆ, suh ve yoˬ. Awˬ g'euˆ htaꞈ pa taw, awˬ shuˉ laiˉ ceuˬ suhˉ-ehˍ nyiˇ-ehˍ nawˉ-ehˍ daꞈ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, mvuhˇ nyi ve awˬ g'euˆ hte ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'oˆ lo iˉ kaˆ teˇ hpaˍ awˬ shaˉ taˆ la leh mvuhˇ hpe lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ kanˉ te piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ htaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ sheˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi ve awˬ g'euˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ g'euˆ ba ve hk'a shuˍ, ha pa ve awˬ g'euˆ cawˬ ve, ha pa ve awˬ g'euˆ lehˬ mvuhˇ nyi hteꞈ hehnˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yanˍ pyaˍ haˆ muˆ k'oˆ ve awˬ g'euˆ k'awꞈ ba ve k'oˆ ve mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ha pa ba la ve awˬ g'euˆ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, meuꞈ keu ve awˬ g'euˆ kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve, meuꞈ keu ve awˬ g'euˆ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, meuꞈ keu shiˍ chi lehˬ i jaˇ dawˇ ve htawˇ, yawˇ ve awˬ g'euˆ ba daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ mvuhˇ nyi aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve k'oˆ leh, teˇ hpaˍ ပညာရှင် teˇ hpaˍ yawˇ hui g'aꞈ ca ve awˬ hk'aw lo mawˬ leh bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aw ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, a sho-eˬ htaˇ k'o awˬ g'euˆ maˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a kuiˉ tuˉ leh mvuhˇ hpeuꞈ k'o te toˇ ve le. Hk'aˆ nawˉ k'o, siˍ miˇ hkawehˆ naˉ neˬ le oˇ ve, yawˇ hpa keu leh hk'aˬ naˍ maˇ keu leh aˬ miˍ kawˇ hpaꞈ ehˉ tuˉ ve, peuˬ leh ဖယောင်းတိုင် tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ဖယောင်းတိုင် tuˉ leh awˬ g'euˆ htaꞈ yehˇ taˍ ve, hk'aˆ nawˉ gaˬ leh ngaˬ hui mvuhˇ nyi ve awˬ g'euˆ htaꞈ pa taw leh chaw yaˇ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh solar aˬ miˍ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui yehˇ la ve. Yaꞈ nyi hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ law k'o, solar aˬ miˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a yehˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Thomas Edison kaꞈ oˇ htaˇ yawˇ yaˇ siˆ leh aˬ miˍ chi ve awˬ g'euˆ htaꞈ yawˇ g'aꞈ coˇ caˇ leh te taˉ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ g'euˆ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ peuˬ awˬ tcuhˆ peuˬ hpehꞈ ve lehˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ g'euˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ taw ehˉ nyiˇ shehˆ maˬ teh leh teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve lehˬ awˬ g'euˆ yaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ g'euˆ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ g'euˆ yaˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ, awˬ g'euˆ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ g'euˆ lehˬ, teˇ nyi htaˇ ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'e Saˍtanˍ uˉ peunˍ ve chaw yaˇ naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve, ngaˬ hui ve co ha chi awˬ pon tawˆ e maˇ g'a ve naˆ hoꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve awˬ g'euˆ te leh miˬguiˬ naˆ hoꞈ ve htaꞈ ba laˇ ve hk'a shuˍ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ naˆ hoꞈ ve aꞈ ngaˬ hui awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo k'awꞈ pa la g'a ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve, co ha daꞈ ve hpehꞈ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la ve, hteˇ ve cawˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ g'euˆ yaˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aˇ suh laˬ ve chaw lehˬ, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ k'ai, co ha teꞈ piˇ lawˬ ve awˬ g'euˆ htaꞈ yawˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ha lehˬ ka naˆ ve hiˉ ka naˆ 12 awˬ hk'aw lo kaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ nyi bawˬ jaˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ maˇ cawˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ venˇbaˆ g'a ca leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh laꞈ ka hk'oˆ lo venˇbaˆ awˬ ta yawˇ g'a hkanˍ suh taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ g'euˆ yaˇ hpehꞈ la ve yoˬ le. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ ve 5 ka naˆ 8 k'o awˬ hk'aw lo, nawˬ hui awˉ lawˉ htaˇ naˆ hoꞈ lehꞈ hpehꞈ ve htawˇ, chi beuꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ yaˇ hk'e te k'ai-oˬ. Awˬ g'euˆ ve awˬ shiˍ lehˬ, daꞈ ve hk'a peu-eˬ, hteˇ ve cawˇ ve hk'a peu-eˬ leh awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Daꞈ ve hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve chaw awˬ g'euˆ htaꞈ tehꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ awˬ to yawˇ, Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ yonˍ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ g'euˆ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ g'euˆ lehˬ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai chehˇ ve, G'uiˬsha lehˬ awˬ g'euˆ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ sheh k'ai chehˇ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ k'aw maˇ g'a yaꞈ k'ai tuˬ sheh k'ai chehˇ ve yoˬ. 119 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 105 awˬ hk'aw lo, Nawˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ aˬ miˍ kawˉ faiˇ hpehꞈ leh, ngaˬ ve yaꞈ k'aw awˬ pon awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui yaꞈ k'aw toˇ k'ai ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai ve, ngaˬ hui ve co ha chi awˬ hk'e naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a k'ai tuˬ, daꞈ ve awˬ g'euˆ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ, daꞈ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ ve, to nuˇ to shaˆ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ maˇ k'oˆ, suhˆ chi hawˆ chi maˇ k'oˆ, suhˆ ve maˍ ve maˇ k'oˆ, mvuhˇ nyi ve awˬ g'euˆ maˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Suh puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve chaw yaˇ ve a shaꞈ co ha htawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˇ sheh k'ai laˇ ve k'o, maˇ na g'a ve k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve co ha naˆ hoꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo sheh k'ai puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha lehˬ sheh k'ai laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, awˬ g'euˆ yaˇ hpehꞈ ve nawˬ ngaˬ hui htawˇ shu awˬ pon awˬ g'euˆ ba piˇ le. Shu awˬ pon awˬ bon cawˬ piˇ k'oˆ leh teh taˍ ve yoˬ le. Teˇ nyi htaˇ, teˇ pawˆ htaˇ, mvuhˇ nyi leh awˬ hk'e mvuhˇ haw deˬ nyiˇ maˬ chi awˬ mvuhˇ hpe lo chehˇ a leh k'oˆ daꞈ ve ceˇ. Mvuhˇ haw deˬ chi awˬ hk'e, Chaw yaˇ mehˍ, ngaˬ htaꞈ k'o maˇ nyi mawˬ, nawˬ aꞈ tiˉ nyi mawˬ ve maˇ hpehꞈ. Yawˇ hui aꞈ ngaˬ g'a maˍ piˇ sheˍ k'oˆ leh mvuhˇ nyi htaꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'a te leh, chaw teˇ g'aˇ chi awˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ k'aw te toˇ ve htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ haw deˬ chi nyi taꞈ mehˍ, ngaˬ awˉ lawˉ yawˇ ve aˉ poꞈ lehˬ k'ehˆ tuˬ awˬ pon ngaˬ mvuhˇ haw meuˆ piˇ a. Oˇ hk'e te leh k'ehˆ baˬ laˇ k'o ngaˬ g'aˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ pawˆ te a k'oˆ ceˇ. Hk'e te leh mvuhˇ haw deˬ chi yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve mvuhˇ haw te leh g'awˬ meuˆ piˇ a ve, chaw yaˇ oˇ teˇ g'aˇ chi mvuhˇ haw shaˍ meuˆ k'o shaˍ aˉ poꞈ chi hk'a dehꞈ g'awˬ kiˇ leh tsuhꞈ tiˍ a ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e te meuˆ aˉ poꞈ lehˬ oˇ ve maˇ ca hpaˆ ceˇ. Hk'e te leh, mvuhˇ haw deˬ chi yawˇ jehˇ sheˍ leh mvuhˇ nyi htaꞈ awˬ yanˇ k'awꞈ piˇ ve ceˇ. Teˇ pawˆ mvuhˇ nyi chi chaw yaˇ htaꞈ teˇ pawˆ lehˬ, awˬ g'euˆ te leh lehˬ piˇ leh tsuhꞈ piˇ leh haw piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ chi chehˇ maˇ g'a leh yawˇ beuꞈ a ve aˉ poꞈ lehˬ chi k'ehˆ baˬ sheˍ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ tiˉ uˉ tuˬ kaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ na maˇ shuˍ haw jaˇ k'oˆ leh k'ehˆ baˬ ve ceˇ. Hk'e te mvuhˇ nyi g'aˇ sheˍ ve ceˇ. K'oˆ gaˇ ve awˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ daꞈ tuˬ maˇ heˆ leh awˬ hk'e, nawˬ geh cawˬ ve awˬ g'euˆ, nawˬ geh cawˬ ve awˬ g'aˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e shu htaꞈ awˬ g'euˆ ba piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui chi awˬ hk'e awˬ htaꞈ hpawehˇ nyi leh awˬ hk'e dawˇ k'oˆ cheˆ maˇ g'a ceˇ. shu htaꞈ awˬ g'euˆ paw piˇ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ ve awˬ hk'aw hpawˇ cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ g'aꞈ g'a gu pa ve ceˇ. Chaw yaˇ awˬ htaꞈ hpawˇ nyi k'o tawˇ yaw ve nuˇ-e te leh daꞈ jaˇ dawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ nyi ma hk'aw lo kawˆ tuˬ cawˬ ve k'awꞈ ve chi hk'e g'a ca cawˬ puiˉ-a ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh chaw yaˇ ve awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ shu htaꞈ awˬ g'euˆ paw piˇ tuˬ awˬ pon chi ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw lo cawˬ ve maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ k'awꞈ awˬ k'ai, maˇ daꞈ kehˬ ve dawˇ hk'aˇ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui bon lawˬ leh g'a tsuhˇ baˬ g'a yuˬ baˬ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui yehˬ shehˍ ma maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ tsuhˇ awˬ te caˇ ve yehˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ tsuhˇ awˬ te caˇ teˇ yanˇ htaˇ, cehˇ toˍ hpyuˍ cehˇ toˍ niˍ hk'ehꞈ keu maˇ k'oˆ, awˬ tsuhˇ suh keu-a maˇ k'oˆ, a maˇ heˆ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'e te hpoˆ-a k'o lehˬ chaꞈ tsuhˆ jaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh miˬ suhˆ te leh hk'a dehꞈ suhˆ baˬ leh hk'e a maˇ heˆ poˆ keu leh g'a tsuhˇ baˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ loꞈ la ve, maˇ daꞈ ve a maˇ heˆ hk'a biˇ loꞈ la teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a tsuhˇ baˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to daꞈ kehˬ tuˬ iˉ kaˆ g'a hehˉ baˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui nyi ma daꞈ kehˬ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui shu htaꞈ awˬ g'euˆ ba piˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˬ a shu yawˇ ve awˬ to, a shu yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ g'a gu pa ve yoˬ le. Liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ taˍ ve, naˆ hoꞈ ve htaꞈ naˆ hoꞈ ve te leh awˬ g'euˆ piˇ maˇ g'a ceˇ. Awˬ g'euˆ lehˬ naˆ hoꞈ ve htaꞈ awˬ g'euˆ ba piˇ g'a ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o awˬ g'euˆ chaw naˆ hoꞈ ve htaꞈ g'aˇ ve, naˆ hoꞈ ve chaw awˬ g'euˆ aꞈ maˇ g'aˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ g'euˆ lehˬ daꞈ ve hpawˇ lo teˇ g'aˇ le le heuˆ gaˇ ve yoˬ le. Yehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ yanˇ hpehꞈ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ le, nawˬ puiˉ ve hpehꞈ ve, ngaˬ hui shiˍ taˍ ve awˬ ceuˬ shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve awˬ ka naˉ 18, hteˇ ve cawˇ ve chaw hui toˇ k'ai ve yaꞈ k'aw lehˬ, mvuhˇ nyi tawˆ la chehˇ ve hk'e hpehꞈ leh, shaˍ te shaˍ awˬ g'euˆ ba la chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve chaw hui ve yaꞈ k'aw lehˬ, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ hk'a shuˍ naˆ hoꞈ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui paiˍ ve htawˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ hkui htiˆ poˬ paiˍ ve htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ tehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi lehˬ, daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Daꞈ ve chaw, hteˇ ve cawˇ ve chaw hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ nyi g'euˆ tawˆ la leh, shaˍ te shaˍ awˬ g'euˆ ba la ve htaꞈ shuˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ daꞈ leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve k'o lehˬ, shaˍ te shaˍ yawˇ ve awˬ g'euˆ kaꞈ suh k'ai chehˇ ve htaꞈ shuˍ ve k'oˆ leh maˍ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ hpehꞈ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a na peuˬ ve hk'a shuˍ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ, awˬ g'euˆ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ sheh k'ai laˇ chehˇ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui yaꞈ k'aw maˇ g'a yaꞈ k'ai tuˬ, yawˇ ngaˬ hui nyi ma htaꞈ beuˆ peu laˇ leh ngaˬ hui maˇ mawˬ g'a htawˇ ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ, awˬ g'euˆ yaˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e, shu awˬ pon awˬ g'euˆ ba ve, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ kaꞈ awˬ g'euˆ mvuhˇmiˬ cawˬ ve, naˆ hoꞈ ve mvuhˇmiˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ naˆ hoꞈ ve chaw htaꞈ baw piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. G'uiˬsha awˬ bon jaˇ tehꞈ nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a na peuˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ g'euˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ tcuhˆ puiˍ lehˬ, G'uiˬsha nawˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve awˬ g'euˆ paw piˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh hawˉ lo chiˇ aꞈ leh lawˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Yehˬ miˬ hk'aw ve yaꞈ k'aw tuˬ piˇ lo, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ